Nyorang guys, Satu minah mak lagi tuh. sok, Video no. sok, nyorang guys. Sok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Heri dan di channel Heri Channel mancing belut bos di malam hari. Tuh lihat, tapi redang ngaruh, tuh sawahnya. Kadem po sawah namanya, guys. Guys, bersama Wasebun Duh, dan si Bocil. Bocil. Bos sawahnya bos. Bos, teka dulu poek Sok. Strike bos, strike. Yeah. Strike, wih, dapat bos. Belut, ini teh belut. Lumayan. Nyorang guys. Satu minah mak lagi tuh. Sok, Video no. sok. Nyorang guys, Wasebun. Wis, langsung tercapit. Wah, mantap, dihakan. Wah, mantap. Cil, ada Cil? Enggak ada, bos. Bos, mantap. Tadi siapa kah? Siapa yang kapan? Belum. Orang guys, benyeng. Kala bun, beli itu. Udah. Mancing di balong, guys. Ada lubang. Lubangnya nah. Hai. Kadem po. Nyorang guys. Strike. Nyorang guys. Besar ini mah. Biji keluar bos, belutnya bos. Keluar, guys. Ini lagi saya sayang. Nah lubangnya her lah dicangan gerah her. Silau ya kena ini. Orang nih bos. Nah guys. Orang lagi guys. Silau yang di iya. Nah lubangnya guys tuh. Tengah itu tuh ya. Yang gede ya mau
Ya, gagal dan gagal lagi. Set. Ya. Up. Ya. Mantap guys. Oke guys, Lumayan. slow. Lumayan. Pemasukan. Dapat nih. Udah dapat. Tuh, lihat. Lumayan. Mana tanya?